Куславкка районӗнчи Куснар ял ҫывӑхӗнче Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалласа мемориал комплексӗ тума палӑртнӑ. Хальлӗхе вӑл проект шайӗнче ҫеҫ-ха. Апла пулин те вӑрҫӑ паттӑрӗсене чысламалли вырӑн пулса тӑнӑ та ӗнтӗ вӑл. Унта Мухтав монуменчӗ умне чечек ҫыххи хунӑ хыҫҫӑнах байкерсем ҫула тухрӗҫ. 20 ытла мотоциклист хутшӑнма кӑмӑл тунӑ ҫулҫӳреве. Юнлӑ вӑрҫӑ кунӗсене, хӗрарӑмсене, ачасене паттӑрла ӗҫне манма юраманнине палӑртаҫҫӗ тимӗр утҫӑсем. Паллах, кунта пуҫтарӑннӑ кашни ҫыннӑн ҫемйине пырса тивнӗ хаяр кунсем. Вӗсен ячӗпе ҫула тухрӗҫ те вӗсем. Эпир ҫак мероприятипе пирӗн асаттесене чысларӑмӑр. Ман аслӑ асатте 42-мӗш ҫулта хыпарсӑр ҫухалнӑ. Петров Егор Андреевич ятлӑ.